Зӕххимӕ кусын сахуыр кӕнӕн дӕр ис. Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы фӕзындысты фӕллойадон къордтӕ, архайы дзы дыууын ахуырдзауы. Практикӕйы рӕстӕг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ фӕлварынц халсартӕ садзын, архайынц сӕ куыст нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ аразыныл. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ дӕсныйӕдтӕ нымӕц нымӕц кӕны фылдӕр. Колледжы цӕттӕ кӕнынц алыгъуызон къабӕзты специалистты, се хсӕн хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ. Электриктӕ, программисттӕ, иудзырдӕй адӕмы цардыуаджы ӕхсызгонӕй чи хъӕуы, ахӕмты. Нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия Елхоты ахуыргӕнӕндоны фадӕтты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Бицъоты Георгий у фыццӕгӕм курсы студент. Ацы дӕсныйад равзӕрста, йӕ фыдӕлтӕ дӕр зӕххыл куыст кӕй кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕймаг сыгъдӕг хойраг хъуамӕ хӕра, уый тыххӕй та, дӕхӕдӕг цы ныссадзай, цӕуыл бафыдӕбон кӕнай, уымӕй хуыздӕр ницы ис. Фидӕны дӕр ӕй фӕнды зӕххы куыст кӕнын. Ацы дӕсныйад равзӕрстон уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ дӕр кодтой зӕххы куыст ӕмӕ сӕм уыди сыгъдӕг хойраг. Ӕмӕ ацы колледжы нын дӕтты уыцы зонддзинӕдтӕ, кӕцытӕ фидӕны бахъӕудзысты зӕххы куыстӕн. Ахуыргӕнджытӕ дӕттынц зонддзинӕдтӕ ӕмӕ ӕдзухдӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Ацы дӕсныйад 2010 азы Цӕгат Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй фӕзынд. Ахуырты фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ студенттӕм цымыдис каст зайӕгойты ӕмӕ халсарты кондад. Уымӕ гӕсгӕ сӕ равзӕрст дӕсныйадыл нӕ фӕфӕсмон кодтой. Данная специальность включена в перечень профессий. Ацы дӕсныйад хауы царды хъӕугӕ бынат чи ахсы, уыдоны хыгъдмӕ. Зайӕгойты кондады мастер йӕхи цӕттӕ кӕны куысты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ. Фыццаг уал сын вӕййы ахуыртӕ, садзыны агъоммӕ зӕхх куыд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, уыдӕттӕ. Уый фӕстӕ мыггӕгтӕ куыд ныссадзын хъӕуы, уый. Дарддӕр та хойраджы продукци хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойты хуызтӕ базарадмӕ рауадзын. Ацы ахуырдзаутӕ разӕнгардӕй архайынц, сӕ куыст размӕ цӕуы, цы хойраг ӕрзайын кӕнынц, уый вӕййы хӕрзад ӕмӕ адджын, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Эта группа Ацы къорд йӕхӕдӕг архайы, ӕххуыс та йын фӕкӕны фӕлтӕрдджын разамонӕг. Абон сымах цы федтат, уый у ӕхсызгон хъуыддаг. Ахуырдзаутӕ сӕхӕдӕг сты архайджытӕ. Мыггаг бацӕттӕ кӕнынц, ныссадзынц ӕй ӕмӕ дзы хорз хойраг рауайы. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ ацы куыст тынг цӕуы, зӕрдиагӕй архайынц. Ацы къорды ис 20 адӕймаджы, сты фыццаг курсы ахуырдзаутӕ. Ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацӕуынц алы рӕттӕй ӕмӕ сӕ иумӕйаг хъуыддаг ӕрбангом кӕны, ома зӕххы куыстмӕ уарзондзинад. Уыцы уарзондзинад сӕ сразӕнгард кӕны. Айларты Эмилия, Козаты Заур, ахӕм хабӕрттӕ.